Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Hás gorí onora ekzá fúnor, September or mazé, September 30 tarikor mazé UN or mazé uggwá Rohingyalla conference óibo hoiyóre. Toi hás gorí UN óilde añár ettú just 20 minute dure, añí táki de iyanottún 20 minute zaile mottor UN. Aziya conference zibá óibo September or mazé, íbar babote conference íba ki? Íbaye Rohingyar ki issue táiye goríbo, ar Rohingya ókkol íba, íbattú añára Rohingya ókkol íbattú ki moit gorit farim hoódde, yián babote onorár loi kessú share goitté mone hoór. Toi yián buzíbar age añáráttu ekkán cíz buzá foribó óilde, UN or mazé yar age bout endilla Rohingyalla meeting ókkol óiye, 2017 lla cúru gorí even yar age foijjonto. Kintu beci conference ókkol Rohingyalla endilla event ókkol, meeting ókkol goijjé de UN or mazé noóilde UN Human Rights Council ottún. Toi ehón ítara añára Rohingyar suffering ókkol aiyóre present goijjé, share goijjé, ítarar effort or duara UN ottún uggwá mandated uggwá team form gorá giyé, zibáre niki IIMM hoó, zibáre niki añára Rohingya endilla zeddún zulum ókkol háiye de, un beggúnore evidence ókkol collect gorí gorí ore ítara zoma gorí gorí rakíbolla endilla uggwá team form gorá giyé ítarar effort or duara. Yar bade aró bout endilla event ókkol óiye de asé, zen niki 2018 or mazé Mastor Muhibullah accíl ere camp ottún, aái bade ere ódode añára Rohingyar suffering ókkolore present goijjé. Yar fore even ebe goto bosór endilla Canada, EU, ítara aró endilla member state ókkole uggwá side event organize goijjé Rohingyalla goto bosór, zibár mazé niki bout endilla member state ókkole hotá tará hoiyé side event íbar mazé. Yar bade ar UN Security Council or mazé endilla bout open door, closed door meeting ókkol Rohingyar babote óiye de asé. Kintu UN Security Council or iín añárálla strong action oriented honó ekkán resolution no nile de karone ere China de Russia ye veto mari diyé etolla. Ar zin niki endilla side event ókkol, ad hoc meeting ókkol ó, iín óilde zetará organize gore, etara awareness raise gorit fare Rohingyalla buli ore, ítara mane concern share gori din loire, ar nizor commitment share gori fare, iyanor mazé din loire, ítara cúdu zetara uthé etara ham gore, action plan mazé. Kintu ebar uggwá organize gori de óilde UN General Assembly r entún. Ehón UN General Assembly r entún organize gori de yián óilde ekkán unique, ekkán noiya, mane UN or mazé Rohingyalla goródde endilla ekkán cíz. Toi ehón zibá UN General Assembly ttu goríbo, íba óilde September 30 tarikot New York or time 10 baze cúru goríbo. That mean Bangladecor time 8 baze azinna. Toi íbare conference íbare tin part e forok goijjé. Foila cúruttu óibo de opening remarks, zibár mazé niki añára sairjon Rohingya, ar hon hon asé de yián onora fore zani faribá, de ette time aiyétte. Ar uggwá óilde ASEAN Special Envoy. Añára, that mean fañszon, motamuti fañszone añára opening remarks or mazé hotá hoiyum. Yar bade óibo de preliminary session, zibár mazé niki member state ókkole, endilla UN or zin member state ókkol asé, dec ókkol, ítara representative ókkol, dec inor representative ókkol aiyóre Rohingyar babote ítarar position ki, ítarar concern ki, yián share goríbo. Endilla ar observer, UN observer ókkol, endilla civil society groups ókkol aiyóre ítarar ki share goríbo, concerns, ki goríbo, remarks share goríbo. Closing remarks, óitare member state, óitare UN observer, óitare civil society ttu ítara ki goríbo, close gorí félaibo. Te ehón preliminary session or mazé fottí decottún, fottí member state ókkolore invite gora giyé, encourage gora giyé, Rohingyar babote ítarar position ki share goríbolla buli ore, ar civil society ókkol, endilla observer ókkol bout invite gora giyé, aijjó hon hon hotá hoibo, yián hono confirm sure no, yián on time yián onora zani faribá. Toi ehón conference fure dege bade ekkán resolutions bair gorí dibo UN ottún, UN General Assembly r ekkán resolutions bair óibo, ziyán niki fottí member state ókkolor ekkán guidance bonibo. Toi yián óibo de ekkán official UN or document, member state ókkole ki goríbo de, follow goríbo de, ítarattú ki action, ki action ókkol luwa fore, Rohingyalla actions, yiánor uore base gorí zaibo de. That mean, añárattú buzá fore de, conference íbaye añára Rohingya ókkolore directly kessú gorí di faribo de no, kintu conference íbar duara Rohingya ókkolla buli ore ekkán UN official ekkán document toiyar óibo, ziyán ekkán guidance bonibo member state ókkolla, zetará niki endilla action plan or mazé ere ki ki gora forer document or base gorí ore ki gorí faribo, ham gorí faribo. Yián goríbolla buli ore endilla yián óilde ekkán uniqueness. Toi añára conference íbattú just yián ekkán ki gorí farim de, expect gorí farim de. Ar kessú expect goríbar nai, ummed goríbar nai conference íbattú yián ekkán. Kintu yiáne añárar future ore ki bout, ki hoó, issue táiye goríbo yiáne añárar future ore. Cukriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.